Se fa i 20 minuti o 12. Infati, no, che so queo che va ben. Sto da partire solo. Vai, Luca! Seconda ripresa. Esatto.